Qaqortumi qineqqusaartitsinitsinni apeqqutit tallimat immikkoortumi siullermi akissuteqartereerlugit maanna apeqquteqartussat tullianut ikaarsaassaagut, tassa Facebookimi video tigusimasarput maanna takussavarput, apeqquteqassaarlu Iisaavara Petersen. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffit imminnut pigisut peqatigiiffiat isumassortit sinnerlugu apeqquteqalaarusuppugut. Miserratigineqarsinnaanngilaq ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit pisariaqartinneqartuartut pisariaqartinneqartuarallassallutillu. Taamaattumik apeqqutigerusupparput ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit imminnut pigisut sipaarniarfigineqarnersut imaluunniit atorunnaarsinniarneqarnersut. Taakkuummata misissuinerit naapertorlugit akitigut ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni tamanit akikinnerpaajusut. Apeqqut kikkunnik siulliulluni akissuteqarfigineqarusunnarpoq. Demokraatininngaanniit Nivi Olsen nappaavoq. Demokraatininngaanniit ersarissorujummik qineqqusaarutigivarput. Ullumikkut nunatsinni ajornartorsiuteqarpugut annertuumik. Ilaqutariit politikkikkut ingerlatsineq uniortoq atorsimagatsigu ajornartorsiortoqartillugu ilaqutariit tamakkiisumik ataatsimut katsorsarnagit avissaartittarparput meeraq anaanaani ataataani peerlugu. Demokraatini isumaqarpugut aaqqiissut taanna ajorluinnartoq, meeqqamut aaqqiissutaanngilaq aamma angajoqqaanut aaqqiissutaanngilaq. Imannammi eqqarsarsinnaanngilagut angajoqqaat taakkua qimariarlugit meeqqamik arsaariarlugit, privatinullu inissillugit ilaatigut ukiumut 1,2 millioni akilertarparput. Taamaattumik akikinnerpaajunngillat privatit. Taakku aningaasat atugassaraluagut børnehjemminut privatinut. Atornagit angajoqqaat nukittorserniartigit, kinaluunniit angajoqqaat pinngortitsinikuunngilaq meeqqamik sumiginnaaniarluni. Taamaattumik Demokraatininngaanniit aqqut eqqortoq tassaasorivarput, aningaasassaqartipparput. Taamaattumik angajoqqaaq ilaqutariit tamaat ataatsimut katsorsartariaqarparput meeraq anaanami ataatamilu perorniassammat. Qujanaq. Nivi Olsen, uani apeqqutigineqarpoq. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni namminersorlutik peqartut pisortanut unammillersinnaanngillat imatut paasillugu. 24.000-ininngaanniit, 24.000 tikillugit akikinnerupput ukua namminersorlutik ingerlasut. Taakkuagooq nungusarniarneqarpat imaluunniit atorunnaarsinniarneqarpat? Isumaqarpunga nunatsinni ajornartorsiuteqartugut annertuumik eqqarsalersimagutta meeqqat sumiginnagaasa oorisiutiginiarlutigit. Taanna peqataaffigisinnaanngilarput. Oorisiutigineqartussaanngillat, katsorsagassaapput, avissaartuutsinneqartussaanngillat. Taakkulu isumaqaruni privatini aningaasarsiorniarlutik meeqqanik sumiginnakkanik ajortumik ingerlasoqarpoq. Politikkikkut taanna aaqqitassaavoq nunatullu. Qujanaq. Demokraatit, qujanaq. Tullinnguullutik akissuteqassapput Atassut, Aqqalu takanna. Angerlarsimaffik inummut qitiuvoq. Tassaavoq taanna inunngornitsinniilli toqqissisimaffipput angajoqqaaniilluta. Taamaakkaluartoq ilaqarpugut allatut ajornartumik aamma angajoqqaanik namminneq paarsinnaannginnertik nassuerutigisinnaagaat, taakkulu pikkorissuupput taamaaliorsinnaagammik. Nalunngilarput aamma meeraq børnehjemminut ilineqaraangami 80.120 angullugit qaammammut akeqarpoq ataaseq. Tamakku aporfiginiagassarinngilagut kisianni. Eqqarsaatigisinnaasagut, inuttut ilinniarfigisinnaasagut, tassaapput assersuutissaq pitsaanerpaaq tassa maannakkut Uummannami børnehjemmi imminut aningaasalersornermut pikkorissorsuuvoq, meerartai pitsassuarmik angusaqartarput, allaat uanga nammineq suliffiginikuusannik ilinniartuuteqarnikuuvugut, tassanngaanniit ingerlasoq ullumikkumut takussutissaqarluarpoq tamanna, tamakku ukua inuit namminneq pilersitai ilinniarfigisussaat nunatsinni pigeriikkagut, qaavatigut nammineq inatsisilersorniarsarivallaarunnaarlugit. Qujanaq. Aqqalu, Atassumminngaanniit akissuteqareermat Siumukkut akissuteqassapput. Qujanaq, apeqqummi aamma qujanaq. Tassa soorunami ajuusaarnartorujussuusarpoq killiffik taanna killiffigigaangatsigit. Tassalu meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiisariaqartarneq. Taamaammat taanna pinaveersaarniarlugu Siumumi annertuumik suliniuteqarnissarput aalajangiisimavarput. Taamalu sulinissarput taamatut piareersimaffigalugu ingerlateqqissallugulu. Tassami isumaqatigivarput Demokraatit oqariartortut meeqqat ajornartorsiortut ajoraluartumik annertoorujussuarmik nunatsinni aningaasarsiutaapput. Naamik, sipaarniarfigineqanngillat, uanga ilisimavara aamma kommunini annertoorujussuarmik aningaasartuutaapput ajoraluartumik. Sipaarniarfigineqanngillat, apeqqutigineqarpoq sipaarniarfigineqarpat. Naamik, sipaarniarfigineqanngillat, kisiannili ajoraluartumik annertoorujussuarmik atuinerput aningaasarpassuarnik nalilik taanna soorunami killilersimaarniarlugu sulinissarput aamma piareersimaffigivarput. Tassani angajoqqaat pisariaqartitsisullu allat pitsaanerpaamik ikerfartorlugit aammalu angajoqqaatut akisussaaffimmik tigusinissaannik periarfissarsiornerani ikiorlugit. Simon Simonsen, apeqquteqartup ilaatigut oqaatigivaa amerlasoorujussuit pisariaqartitsisut uku namminersorlutik ingerlasut arlaatigut akimikkut pisortanik piginnittunik nalimmassarneqarnissaa Siumuminngaanniit sulissutiginiarpisiuk? Tassa soorunami oqaatigereerikkatsitut assigiinngitsorujorujussuupput meeqqat inissinneqartartut. Ilaatigut pisariaqartitsisorujussuusut allaat ulloq unnuarlu nakkutigineqartariaqartarlutik. Tamakkuuppullu aamma namminersortunut taamatut inissinneqarajuttartut. Taakkulu aningaasarparpassuarnik naleqarput. Uanga ilisimasakka malillugit kommunimi sulininni ilaatigut allaat qaammammut 150.000 tikillugit akissarsiissutigisarpaat. Taamaammat isumaqanngilanga akikinnerujussuusut taakkua namminersorlutik ingerlasut oqaatigineqartutut uani. Simon Simonsen, Siumut, qujanaq. Nunatta Qitornai, ilissi qanoq akissutissaqarpisi? Ulloq unnuarlu angerlarsimaffiit namminersorlutik ingerlasut ikilisarniarneqarpanngooq imaluunniit nungusarneqarniarpat? Ja. Meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissinneqartartut ikilisinneqassapput. Akerlianik aningaasat isumaginninnikkut siunnersortit orniguttartunut aningaasat atorneqassapput. Qujanaq. Nunatta Qitornaaninngaanniit Johansine Bendtsen, qujanaq. Suleqatigiissitsisut børnehjemmit namminersortut ikilisarniarneqarpat imaluunniit nungusarniarneqarpat? Altså, det er fuldstændig for os underordnet, om det er en selvejende institution, eller om det er en offentlig institution. Børn, som bliver anbragt uden for hjemmet, det er bestemt ikke for sjov. Jeg er selv børnehjemsbarn. Grunden til, at jeg ikke taler grønlandsk, er, fordi jeg blev anbragt i Danmark. Man kan slet ikke gøre op i penge, hvad det betyder for børn og for deres familier at blive skilt ad i den situation, som man står i. Der er ikke nogen forældre, der ikke ønsker det bedste for deres børn. Det, man skal arbejde på, det er, at man sørger for, at det ikke kommer derud. Tidlig indsats. Der er så mange børn og unge, som bare har brug for, at der findes en voksen i deres omgivelser, der tror på dem. Grunden til, at jeg kan stå her i dag, kan jeg tælle op i mennesker, der troede på, at jeg havde en fremtid. Der er så mange ting, når man som anbragt, hvad hedder det, skal ud og socialisere bagefter, som man skal lære. Det drejer sig ikke kun om kroner og øre, det drejer sig også om varme, empatiske mennesker, som er derude. Hjælp til plejefamilier, en højere løn til dem. De institutioner, som fungerer, dem skal vi have frem. Og tidlige indsatser og familierådslagning er også en del af vejen frem. Og så vil jeg lige fremhæve en sidste ting. Politiet i Grønland lavede på et tidspunkt noget, der hedder Fra husspektakel til samtale. De prøvede det af i nogle forskellige byer. Det, der skete, det var, at der skete noget voldsomt i børnenes hjem, og så tog en politimand, eventuelt sammen med en socialrådgiver, ud til dem imellem 1 og 3 døgn efter og snakkede med forældrene, når de typisk var blevet ædru, for det skete rigtig tit under påvirkning. Det viste sig, at ungdomskriminaliteten faldt med hele 47% nogle af stederne, og man nåede ikke derud, hvor indsatsen kom så sent, at vi ikke, altså, vi er nødt til at anbringe børnene. Vi skal ind og lave nogle tidlige indsatser, vi skal have tværfagligt samarbejde, og så skal vi altså have nogle voksne omkring de her børn, som tror på dem. Tele Martinussen, partiit suleqatigiissut, qujanaq. Suleqatigiissitsisut utoqqatserpunga. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Stina Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanaq. Stina Egedemik ateqarpunga. Nassuerutigisariaqarparput inuiaqatigiit ullumi killiffipput. Ima ingersanartigisumik inissisimalersimavoq. Meerarparujorujussuit angerlarsimaffiup avataani inissittariaqalernikuuarput. Taamaammat taakku meeqqat ikiorneqarnissaannut uagut akisussaaffeqarpugut annertoorujorujussuarmik. Taamaammat una apeqqutigineqartoq imannak akissavarput suliassaq aallartinneqarnikuugaluarpoq naalakkersuisuutitatsinni. Kisianni qinersisoqarnera pillugu unitsinneqarallarpoq. Taamaammat suliassaq taanna iseqqikkutta nangissavarput kusanartumillu naammassillugu. Aamma nalunngilara partiit tamarmik peqatigissagaatigut tassaniitigut. Naggataatigut oqarusuppunga sulisut Kalaallit Nunatsinni tamaasa meeqqanik ulluinnarni suliaqartut qujaffissaqarput annertoorujorujussuarmik. Angajoqqaat pisinnaanngiffiini, angajoqqaat sapilerfiini, angajoqqaat nukeeriffiini, taakku sinniisaapput, taamaammat qujaffissaqarput annertoorujussuarmik. Qujanaq. Stina Egede, Inuit Ataqatigiinninngaanniit akissuteqareermat tullinnguullutik akissuteqassapput Partii Naleraq. Hans Enoksen, takanna. Qujanaq. Apeqquserneqarsinnaanngitsumik nunatsinni meeqqat illersorneqassapput. Taanna tamatta pisussaaffigisariaqarparput. Aamma namminersortut ingerlatsisut taakkuupput ingerlatsinermini iluatsitsinerpaajujuaannartut pissutigalugu namminneq oqaaseqatigigamikku pisoq taava sulisuillu tamarmik kalaaliupput, taamaammat tassani sipaarniartoqassanngilluinnaqqissaarpoq suliaq taakkunani aatsaat taama pitsaatigisumik iluatsinneqartarmat. Akerlianik qallunaanik pisortallit allallu nutserisulerlutik ingerlatsiniarsaripput. Taakkua tunuarsimaarfigineqassapput uagut nammineq nunatsinni pisinnaasut, sulisinnaasut salliutilaariartigit massakkut uagutsinnut aallaavigaluta aatsaat taamaaliornikkut meeqqat pitsaanerpaamik illersorneqarsinnaapput pissutigalugu namminneq oqaaseqatigigamikku paaseqatigisinnaagamikkit. Taamaammat qularissanngilaat namminersortut meeqqanik paarsisut Partii Naleqqami tamakkiisumik illersorneqassagamik taakkuupput suliamik iluatsinnerpaajusartut. Qujanaq. Hans Enoksen, Partii Naleraq, akissuteqareermat maanna apeqqummut tullermut angerlaqqissaagut. Apeqquteqartussap tullia tassa Claus Egede Jensen uani mittarfissuit mittarfeqarneq pillugu apeqquteqartussaavoq, takanna. Maani Qaqortumi partiit tamassi, partiit kikkut qulakkeerusuppaat mittarfeqarfiit sanaartornissaasa piffissaliussaq eqqorlugu suliarineqarnissaanut. Kikkunngooq qulakkeerusuppaat maani mittarfissap piffissaliussap iluani suliarineqarnissaa? Steen Lynge, Demokraatini. Ja. Qujanaq, Steen Lyngemik ateqarpunga. Apeqqummut pingaaruteqartumik qujanaq. Qaqortoq Kujataali tamarmi siuarsarneqartariaqarpoq. Inuit ukiut kingulliit ikittup ingerlanerinnaani 500 maanngaanniit nuunnikuupput. Suliffissanik pilersitsissagutta mittarfik pisariaqarpoq. Taamaattumik Demokraatininngaanniit anguniarparput suliaq sukkanerpaamik naammassineqassasoq. Qujanaq. Steen Lynge, aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nalunaarusiaani atuarneqarsinnaavoq mittarfiit pingasut nunatsinni suliarineqassappata nunatta karsianut patajaatsumik ingerlatitsilernavianngitsoq. Taanna aningaasat suminngaanniit aaniarassigit? Siullermik oqaaseqqaassavara Qaqortoq pillugu. Inuiaqatigiinni 10 millioninik ukiumut sipaarutaassaaq mittarfiup sananeqarnerani. Taamaattumik apeqquserneqarsinnaanngiaq maani mittarfittaarnissaq. Inuiaqatigiinni sipaassagutta aningaasat atorfissaqartitagut pissarsiarissagutsigit sanassaaq. Taava qujanaq. Mittarfiit allat eqqartorneratigut ilanngussinnaavarput avataaninngaanniit aningaasaliinissaq pisariaqassaaq. Kisianni saneqqussinnaanngilarput inuiaqatigiittut aningaasaliinissaq ilaatigut peqataaffigissagatsigu. Qujan. Steen Lynge, Demokraatiniit. Tullinnguupput Siumukkut, Simon Simonsen, ilissi piffissaliusoq eqqorlugu, Qaqortup mittarfittaarnissaa sulissutiginiarpisiuk? Soorunami ilaanarujorujussuaq. Ukiorpassuit inuttut aamma nammineq sorsuutiginikuuara taanna mittarfik. Ilami inuusuttuaraagallarattali mittarfiit taakkua sinerissami suliarineqalermata pilersaarutinut ilaavoq aamma pisariaqarluinnarami Qaqortoq mittarfeqarnissaa. Angallannermik isumaqatigiissut torrallataanngitsorujorujorujussuaq nassuerutigivarput peqataaffigisimallugu. Taassumalu piaarnerpaamik aaqqiiffigineqarnissaa taarserneqarnissaanut anguneqassappat Qaqortumi mittarfittaarneq aqqutaasissaaq siullerpaaq. Taamaammat neriuutigeqaara uani oqaluttut aalajangiisimaannaavissagaa Inatsisartunngoruni aamma tapersersuinissarput mittarfimmi maani pilersitsinissamut. Qujaqaanga ippassaq aamma ajornartorsiulaartinik aasiit tikeqarput. Qujaqaanga assut. Qujanaq, ilumut. Angallanneq tassa taama Kujataani ilungersunartigaara maani. Paasivaat, maaniinnerit tamaviisa takusarpaat. Maani politikkikkut ataatsimiititsigaangamik tamarmik neriorsortarpaatigut mittarfittaartariaqarpusi. Aalajangiinerpaat aasiit taamaattoq akerlilersuissapput. Uanga Siumumi akerlilersuinngilluinnaqqissaarluta pilersaarutip tamarmiulluni piffissaq eqqorlugu suliarineqarnissaa uani qineqqusaarutitsinnut allassimavarput. Simon Simonsen. Aamma taanna naammassissaaq. Simon Simonsen. Uani qinigaaffimmi utaqqilaareerluta. Uani qinigaaffimmi Siumut siuttuulluni inissisimavoq. Aamma ukiuni kingullerni neriorsuutit assigiinngitsut tusartarpugut maani mittarfeqalernissaa. Aningaasat 734 millioner koruuninik ikinnerunngitsut atorneqartussaapput mittarfiliortoqassappat maani Qaqortumi. Aningaasat suminngaanniit aassavisigut? Tassa soorunami maannamut pilersaarutaasut misissorneqarput qanoq pitsaanerpaarpaamik aningaasalersorneqarsinnaanera. Ilaatigut attartornikkut, ilaatigut nunatta karsianut oqaatigineqartutut aningaasalerneqarsinnaanera taanna misissuiffigineqarpoq. Uanga aamma isumaqarpunga 10 millioniinnarnik sipaarteqarnavianngilaq. Ilinniartorparparparujussuit Qaqortuliartarput, Narsarsuakkoortarput. Maannakkut angallassinissamut isumaqatigiissut qiviaritsigit. Qaavatigut taamanna ukiuni taakkunani tallimani 90 millioningajannik allaat qaffaaffigineqarpoq Narsarsuakkinnut unnuisarnissanut allanullu immikkut aningaasartuutissanut. Taakkua qiviaritsigit, taamaalilluni ajornanngitsuarakasimmik aningaasalersorneqarsinnaanera uanga takorloorsinnaavara nammineq. Taanna ernummatissaanngilaq aamma oqareernitsitut Siumumi allaqqavoq aamma misissuinerit aningaasalersuinissamut ingerlanneqarput aamma upperaarput pitsaasumik nunatsinni maani kinguneqartumik aningaasalersorneqarluni mittarfiit suliarineqarsinnaanera. Sinerissami mittarfiliortitermata Qaqortormiit ataatsimilluunniit akerliunngisaannarput. Qaqortoq mittarfittaarnialermat allaanngilaq sineriak tamarmik akerlilersuisoq. Tamanna akuerisinnaanngilarput. Simon Simonsen Siumuminngaanniit oqaaseqareerpoq. Tullinnguullutik akissuteqassapput assut 2022 tikitsinnagu maani Qaqortumi mittarfittaassapput. Ilisimavarput ukiuni kingullerni mittarfik qineqqusaarutaannaaginnalernikuusoq. Ilisimavarput aamma mittarfiit taakku pioreersut siulliunneqarniartut. Soorunami Qaqortoq siulliunneqanngilaq suli mittarfimmik suli pilersaarisiaq ingerlagaluartoq soorunami Qaqortoq siulliunneqanngilaq. Qaqortoq siulliusariaqartoq Nunatta Kujataani angallannermik qitiusoqarfimmi, ilinniartoqarfimmi inissisimavugut uagut. Inuiaqatigiit akornanni pingaaruteqarluinnaqqissaarpoq. Pilersaaruteq taanna eqqortoq atorneqassasoq. Aamma Atassut tassani peqataaffigissavaa. Aamma uagut sukatariissutigissavarput tassunga tunngatillugu. Ilisimavarput angallanneq ukiuni kingullerni taanna kipiluttunartorujussuarmik inissisimasoq. Suut peqqutaappat kiffartuussinissamut isumaqatigiissut naammassineqanngitsoq iluamik peqqutaavoq. Nalunngilarput inuiaqatigiinni qanoq angallanneq eqqumiitigisoq Kujataani, taamaammat Qaqortoq mittarfittaarnissaa pimoorullugu, siulliullugu, Inatsisartuni iserutta, Atassut tassani aamma peqataanissaa naatsorsuutigineqassooq. Inuiaqatigiinni ukua Kujataani angallannikut ajornartorsiutaa annertoorujussuusoq. Qujan. Atassut, qujanaq. Nunatta Qitornai, Qaqortup mittarfittaarnissaa qanoq ilissi suliniutiginiarpisiuk? Naalakkersuisut massakkut atorunnaalersut isumaqatigiissut decembarip 4-aani 2015-imeersoq sinaakkutissaq mittarfiliortiternissanut toqqammaviusut malissimasuunikku aningaasalersuinissamut oqariartuutaasut ersarissimassagaluarput. Akerlianik nalornisitsisoqarpoq massakkut naalakkersuisuutitaqartut atorunnaalersut assigiinngitsunik isumaqarnera peqqutigalugu inuiaqatigiinni sanaartugassat akisunersaat nalornissutaavoq. Taamanikkut 2015 aamma isumaqatigiissuteqaratta oqariartuutaavoq mittarfiit Ilulissat, Nuuk, Qaqortoq, Tasiilaq, Ittoqqortoormiullu taakku tallimaatillugit sananeqalerpata alloriarnermi siullermi Qaqortoq siullerni ilaasussaasoq. Avataaniit aningaasalersuinikkut sanaartortoqassasoq. Ersarikkaluassusia. Sooruna naalakkersuisuusut massakkut atorunnaartut taannaannannguarluunniit isumaqatigiissutigisinnaasimanngikkikkaat? Nunatta karsia akissaqanngilaq milliard sinnerlugu aningaasaliissuteqarnissaminut allanut sanaartugassat pilliutaasussaammata. Taamaattumik avataaninngaanniit OPP-mik taallugu aningaasaliissuteqarnissaq sinaakkutissami malinniarsiuk, toqqammaviliisoqarnikuuvoq, nalornissutaanngilaq aningaasat suminngaanniit aanissaat. Nunatta Qitornaaniit Vittus Qujaukitsoq, qujanaq. Partii Naleraq, ilissi Qaqortumi mittarfittaarnissaq piffissaq eqqorlugu suliarineqassappat qanoq qulakkeerinniarpisi? Partii Naleqqaminngaanniit nalorninngivilluta qineqqusaarutigivarput mittarfiit aaqqinnissaat. Kisianni eqqumiigilaarpara massakkut naalakkersuisuusut tunuartussat ulluni makkunanerpiaq aalajangiisuussaagaluarput aningaasalersornissaat mittarfiit inissillugu. Kisianni ikerinnarmik qinersipput suli Qaqortoq mittarfittaarnissaa aalajangiiffiginagu. Eqqumiilaarpoq taanna. Taamaammat uagut tungitsinninngaanniit tamaaviaarutigissavarput Kujataani ataatsimut angallanneq aaqqiivigineqarnissaa. Qaqortup mittarfittaassaa iluaqutissagami Nalertalik Narsaq. Taamaalilluni maani isersimasut tamarmik aammalu sinerissatsinniittut Kujataani iluaquserlugit. Akissatigut imaat aaqqittariaqarparput uagut maani nunaqqataasugut angalasinnaanngussasugut akikinnerusumik. Naalakkersuisoqataasut tamatigut taaguileraangamik mittarfiit qanoq takiitiginersut tusartarparput, qanorlu angitiginersut, qanorlu pikkunartiginersut. Kisianni tusanngisaannarparput qanoq akikitsigisumik uagut angalalassinnissarput suliariniaraa. Tassa taanna soqutiginartorujussuaq. Qaqortuminngaanniit aallartalissuugut akikinnerusumik uagut innuttaaqataasugut tamatta akilersinnaasatsinnik. Qujanaq. Partii Naleraq, qujanaq. Suleqatigiissitsisut, Qaqortup mittarfittaarnissaa qanoq qulakkeerniarpisiuk? Ja, dags, og tak for spørgsmålet. Mit navn det er Kim Lyberth. Jeg kommer fra Narsaq, kom til Grønland i 89 og har arbejdet med at uddanne unge i fiskeindustrien på Inuit i dag, og arbejdet med at udvikle lokale erhverv, også inden for de grønlandske råvarer. I det her spørgsmål synes jeg, at man skulle lige træde et skridt tilbage og så slå helt koldt vand i blodet og så se på, hvor får vi flest muligt ud af vores ressourcer. Lufthavn i Sydgrønland, det er helt klart et stort ønske for mange hernede. Jeg mangler bare en konsekvensanalyse. Hvad betyder det for den almindelige borger i kroner og øre på deres flybilletter, hvis de kommer fra Nanortalik og Narsaq? Hvad med de servicekontrakter, der bliver nødvendige fra Narsaq og Nanortalik? Vi vil hellere have, at vi går ind og ser på, hvilke muligheder der er, som også involverer erhvervet hernede på alle områder. Turismeerhverv, fåreholdere, fiskere og fangere og deres muligheder. En vej vil helt klart give større muligheder for udvidelse af turisme. Det vil også give bedre muligheder for eksport af fersk fisk, hvilket kunne give fiskerne endnu større indtjeningsmuligheder, og priserne på fersk fisk er højere. Der er så mange muligheder, hvis man ser på en vej. Jeg siger ikke, det er 100% løsningen, men jeg vil gerne have, at man går ind og så ser på, hvilke muligheder der egentlig er. Derudover så prøver vi at forhindre, at vi får brugt penge et sted, hvor vi kunne bruge det andet. Uddannelse har vi snakket om i aften. Sociale omkostninger. Fiskeerhvervet skal udvikles. Vi har snakket om en hel masse ting, der koster penge. Måske var det en idé. Prøv at kigge på, hvis vi lige startede der, og så kigge på lufthavnen bagefter. Tak. Kim Lyberth, partiit suleqatigiissitsisut, qujanaq. Aqqaluaq B. Egede, illit aningaasaqarnermut naalakkersuisuugallarputit. Qaqortup mittarfittaarnissaa nunatta aningaasaqarneranut piviusorsiorpa 2022 tikitsinnagu pisinnaasoq? Aap, tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit nuannaarpugut maani inuiaqatigiinni tunuliaqutaqarnerpaarpaajulluta partiit akerleriinnerpaarpaaffiginikuusaat naaperiartissinnaasimagatsigit. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit ajutoorujorujussuarnikuupput inuiaqatigiinnut aningaasarparparujorujussuarnut nalillit, tamaavik aningaasaatigut tassani pineqarput, taamaammat tassani kiffartuussinermi isumaqatigiissiornermi kukkusimasut taakkua aamma akisussaaffimmik tigusisariaqarput, maani Kujataani angallanneq Diskobugtimilu angallanneq ajutoorsimammat. Aamma erseqqissalaarusuppara mittarfinnut tunngatillugu. Ukiuni arlalipparujussuarni mittarfittaasuuvugut imaluunnaamik. Oqallinneq taanna qimallugu naalakkersuisooqatigiinni suliarivarput aningaasatigut kingunissai, inuiaqatigiinni sunniutissaat tamaasa aalajangerneq nalorninartiginnginniassammat aammalu inuiaqatigiinni paasissutissanik agguaasinnaaniassagatta. Isumaqarpunga taanna torrallataarujussuusoq. Akerleriiginnarnata suliassanik tigusivugut, suleqatigiippugut, aamma Siumup erseqqissalaarusuppara aporfilersuisaqanngilaq. Kisianni suliassartai ingerlallugit qinersinissamut nalunaaruteqartoqarmat upernaammut sammisassarigaluarpaat Inatsisartut. Taamaammat aamma tassani Siumut akisussaaffimmik tunilaarusuppara qinersititsisoqarsimanngitsuuppat suliat ingerlasimassagaluarmata. Qinersinerup kingorna naalakkersuinikkut ingerlaqatigiinnitsinni isumaqarpunga taanna aalajangiiffigisassat annertoorujussuit tunuliaqutaqarluartumik suliarineqartariaqarput aningaasarparujussuarnik naleqarmata, erngup nukissiorfiliaratta tamatta akileeqatigiippugut, mittarfiliortoqarmat tamatta akileeqatigiippugut, qulaajartarparpullu. Kukkusoqassanngippat taava aamma aalajangernitta kingunissai tamaasa ilisimanissaat, Inuit Ataqatigiinni taamaaliorpugut. Taamaammat partiini uani isumaqatigisaat arlaat oqarpallappoq. Qineqqusaarutigiinnarnagu suliassagut nerriviit qaavaniittut suliariniartigit, taamaaliorpugut aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik Inuit Ataqatigiinni tigigatsigit. Angallannikkut inuiaqatigiit aningaasarsiornikkut iluaquteqarnissaanik nutaamik aningaasanik missingersuusiorpoq. Misissuititsinerup ilaatigut takutinnikuuaa Qaqortoq mittarfiliorfigineqassagaluarpat amigartoorutaasumik ingerlasoqartussaasoq. Taanna nunatta aningaasaqarneranut navianartorsiortitsissanngila? Tassa uani illit oqallisigissut tassaavoq aningaasaqarnikkut siunnersuisoqatigiit suliaat. Uani pisarpoq tassaavoq naalakkersuisoqarfiit suliaat, tassa pisortatigoortumik. Siunnersuisoqatigiit una pisaat tassaavoq uku ullumikkut angallannerit aaqqissuussaanera malillugu. Naalakkersuisoqatigiinni ima iliorpugut, ingerlatseqatigiiffiit inuiaqatigiit pigisaat qanoq peqataasinnaappat, kommunit qanoq peqataasinnaappat, angalatitseqatigiiffiit qanoq peqataasinnaappat, nunatta avataani aningaasaliisartut qanoq peqataasinnaappat, tassanilu qulakkeerniarsimasarput tassaavoq inuiaqatigiittut aningaasaqarnerput innarlernagu qanoq mittarfiliorsinnaavugut. Isumaqarpunga torrallallugu apeqqut taanna naalakkersuisooqatigiit akornanni aamma partiit allat akornanni misissuiffigineqarsimasoq. Aqqaluaq B. Egede, Inuit Ataqatigiit. Akissuteqareermat maanna apeqqummut tullermut ingerlaqqissaagut. Tassa apeqquteqartussaq tullia Sofia Hoffmeyer uani kultureqarneq pillugu apeqquteqarniarpoq, takanna. Ineriartorneq ullutsinni Qaqortoq malunnarpoq kingusittorujussuusoq. Assersuutigalugu sanaartornikkut illorsuit, atoqqittakkat suulluunniit ukiorpassuarni atorneqartarput tamaani. Unalu amigaatiginerpaasarpoq, eqiteriffiugami illoqarfik ilinniartoqarfissuugami Kujataani. Taavalu peqqinnissaqarfik eqiteriffiuvoq, inuppassuaqartarpoq, amigaatiginerpaasarali aana kultureqarnermut illorsuaq kikkut sulissutigerusunnerpaat. Apeqqutigineqartoq siornatigut aamma eqqartorneqartareernikuuvoq. Kikkut sulissutiginiarpaat Qaqortup kulturikkut illorsuartaarnissaa? Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aqqaluaq B. Egede nappaavoq. Qanoq sulissutiginiarpisiuk? Nappaagimasaqanngimmat iluatsipallaanaqaara. Tassa siullermik Inuit Ataqatigiinninngaanniit qineqqusaarnermi, aamma qineqqusaarisiornermi, taavalu aamma sanaartorneq eqqarsaatigalugu, arlalitsigut tusartarparput 2009-minngaanniit 13-imut suna tamarmi ajortumik ingerlassimavippoq sanaartorneq eqqarsaatigalugu. Aamma nutaamik isumataarfigivarput, aaqqissuusseqqinnermik nutaamik ajornartorsiut taanna uteqqinnginniassammat siunnersuuteqarpugut, sanaartornermut aningaasaliissutit naalakkersuisoqarfinni assigiinngitsunik inissisimasut. Sineriammi sumiiffinni ataasiakkaani sanaartornermut aningaasaliissat kommunini agguarlugit nuunneqarniarlik, kommuni innuttaasunut peqatigalugit, siunissami sanaartugassanik pilersaarisiorniarlutik inuussutissarsiortut peqatigalugit, illoqarfitik inerisarlugu, nunaqarfittatik aamma kissaatai tusarnaarlugit, periarfissaallu aamma ilisimallugit. Inatsisartut 31 aalajangersaaginnarsinnaanngillat Upernavimmi imaluunniit Nanortalimmi imaluunniit Tasiilami utoqqaat illuat sananeqassanersut. Innuttaasut sumiiffinnut aningaasat nuunniartigit nunaqqatigiit taanna suliarissavaat. Taamaammat taanna sanaartugassanut assigiinngitsunut tamanut tunngatillugu. Aningaasaliissutit kommunerujussuit kattunnerisa kingorna aningaasaqarnikkut nukittorsanngikkutsigu kommunit qaquguluunniit sumiiffiit ataasiakkaat nukittornavianngillat. Aningaasanik tuniniartigit, inerisaatinniartigit, sanaartugassaappata inuussutissarsiorniippallu, tassuuna kommunit ataasiakkaat nunaqarfittatit siuariartornissaat, aamma inuttusiarteqqilernissaat naammassineqarniassammat. Inuit Ataqatigiit Aqqaluaq B. Egede oqaaseqareermat tullinnguullutik akissuteqassapput Atassut. Takanna. Apeqqutini qujanarujussuaq. Aamma ukiuni kingullerni qaqilerneqaqattaaginnavittarpoq ilisimavarput. Kingullermi aamma kommunimi qineqqusaaratta aamma tamanna qaqilerneqaqqippoq. Torrattorujussuuvoq aap kisianni siullermik eqqarsartariaqarpugut nalunngilarput nunatsinni eqiterisitsineq qanoq annertutigisoq atoripput. Uani eqqarsartariaqarpugut inuiaqatigiit akornanni ineriartortitsissagutta pisariaqarluinnaqqissaarpoq inuiaqatigiit akornanni aamma kultureqarnikkut pinaveersaartitsinikkut qanoq iluaqusiisinnaasariaqarnerluta. Nalunngilarput nunat sineriaani oqariartorteqartuartartoq, aamma qineqqusaarnerni oqariartuutigineqartuartarpoq sanaartornerulissuugut, sanaartornerulissuugut. Nanaat tamakkua inunnut imaaterneqarnikut, oqaatigineqarnikut. Ullumikkut kommunitsinni naalakkersuinikkut sulialinni suleqatigiinniarneq erloqinartorujussuuvoq. Ilisimavarput aamma tamanna. Sanaartornerni eqqarsaatigalugu allaat. Kultureqarnermut illorsuartaarnissaq qangarsuaani ilimaanna aamma piumasarineqarnikuuvoq inuiaqatigiinni Qaqortormiinni ilisimavara. Pingaaruteqarluinnartumik inissisimavugut Kujataani ilinniartoqarfiuvugut, taava eqqarsartariaqalerpugut ilumut ullutsinni naleqqussartariaqarpugut uagut aamma illoqarfitsinni nammineq. Bentera, Inatsisartuni isissagaluarussi, sulissutigissavisiuk maani kulturikkut illorsuartaarnissaq? Sooq qaa? Inuiaqatigiinni kiffartuusserusullunga ineriartortitserusuppunga. Taamaammat Kujataa ineriartortinneqarnissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Ilinniartoqarfiuvugut aamma eqqaamaneqartariaqarpoq nunatta sineriaani. Qujanaq. Bentera Ottosen. Bentera Ottosen, Atassumminngaanniit, qujanaq. Tullinnguupput partiit suleqatigiissitsisut. Qaqortumi kulturikkut illorsuartaassaagut. Soorunami. Vi synes, at et kulturcenter netop støtter op om den her strategi med, at vi skal have løftet turismen her i landet. Vi forestiller os et kulturhus, som er bygget lidt på samme måde som kulturhuset i Nuuk, som vi har oplevet. Det kunne også være rigtig fedt, hvis man kunne få både nogle, hvad hedder det, aflukker til kunstnere, som har lyst til at samles. Det kunne være rart at have noget kunsthåndværk der. Og vi synes, at det passer rigtig godt med, at vi lige har fået den her verdens kulturarvs UNESCO-liste. Så ja, helt klart, vi skal da udvikle der. Vi skal have et kulturhus her. Partiit suleqatigiissitsisut. Qujanaq. Anders Olsen, Siumuminngaanniit maanna akissuteqassaaq. Qaqortumi kulturikkut illorsuartaartoqassava? Aap, tassa taanna taamatut oqaatigisinnaavarput Siumuminngaanniit, aamma una erseqqissaatigerusunnarpoq kommunalbestyrelsi maani Kommune Kujallermi aamma taanna anguniassallugu isummereernikuuvoq ukiunilu qanittuni allorasaarnissaq tassani tungaanut aamma pisussaasassaq kialluunniit takorloorsinnaavaa. Nuuk kulturikkut illorsuaqarpoq, nunatta pigisaat oqaatigineqarsinnaasoq, Sisimiut peqarpoq, Ilulissat peqarpoq, sooq Qaqortoq tullinnguutissanngila? Taamaattumik tullinnguuppoq maani nunap immikkoortua Kujalleq aamma kulturikkut illorsuaqalernissaa, aamma eqqaamassavarput Qaqortormiit tassaapput kulturikkut aaqqissuinermut ekspertiinerpaat. Anders Olsen oqaatigiva kommunimi suliniutaareersoq. Taava Inatsisartuni Siumuminngaanniit qanoq qulakkeerniassavisiuk illorsuartaarnissaq? Tassami naatsorsuutigaarput kommuni saaffiginnissuteqassooq, aamma taanna sulilluarinik taamaaliortussaapput, aamma taanna utaqqimaassavarput, taamaattorli uagut Siumumi Inatsisartuni iserutta qulakkeeqataaffigissavarput suleqataaffigalugulu Massumap kulturikkut illorsuaqalernissaa timitalerneqarnissaa. Anders Olsen, Siumuminngaanniit qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatini maanna akissuteqassaaq. Ja. Qujanarujussuaq. Isumaqarpunga piffissanngortoq politikkikkut aamma oqaluinnarluta, sinnattuaqatitsinermi piviusuunngitsunik eqqartuineq unitsittariaqarparput. Politikkikkut uanga maqaasisarpara qineqqusaarutit piviusunngortinneqartussat. Qiviariarutsigu manna illorsuaq. Oqaluttoqarpoq, ilinniartorpassuarnik peqartoq. Maani Qaqortumi isumaqarpunga ilumoorsinnaanngitsoq, ima halli aserfallassimatigisoq, aserorsimatigisorlu nutarterneqarani suli maaniittoq. Illoqarfik taama kusanartigisoq pinnertigisorlu, illoqarfiup qeqqaniipput blokkit matoortiternikut. Ilaa politikkikkut nukittunerusariaqarpugut oqarluta illoqarfiup qeqqani, illoqarfiup uummatissaani sananiarta, halli kulturhusiutigaluni piusussaq, inuit ilaqutariippassuit aallararsimasut angerlarlutik nunartik najorniassagamikku. Taannalu angusinnaavarput mittarfik piviusunngorteriarutsigu aningaasaqarneq aallarsalerpat tamakkununnga kommuni aamma akissaqalerumaarmat, taamaattumik siammasissumik politikkikkut atorfissaqartitsivugut Inatsisartuni aamma oqaluinnarnatik kisianni aallarsartitsisinnaasunik. Qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatininngaanniit qujanaq. Tullinnguupput Nunatta Qitornai, maani Qaqortumi kulturikkut illorsuartaassappat? Sanaartugassanik taanna kommunip namminersorlutillu oqartussat akornanni isumaqatiginniutiginiartariaqassavarput. Soqutiginartuuvoq uaniippoq qineqqusaarnitsinni eqqumiitsuliornermik pinnguartitsisut atugaat pitsanngorsaaffiginiarneqassasut. Taakkuusussaagamik kulturikkut illorsuarmut immersuisussat. Atugassaat isertitatigut akileraartarnikkut nipilersortartuuppata, erinarsortartuuppata, isiginnaartitsisartuuppatalu ilaalu ilanngullugit akileraaruteqanngitsumik isertitaasa qaffanneqarnissaa misissortariaqarparput. Tullianik nammineq kajumissutsimik peqatigiiffinni tamanna suliaqartut akileraarutitigut isertitaasa aamma ilanngaatitigut oqilisaassiffigineqarnissaat qineqqusaarnitsinni sammivarput, taamaattumik kulturikkut illorsuassaq imminerminik immaqa isumaqanngilaq immersorneqanngikkuni, toqqammaviit taakku uummaarissaasussat Qaqortumiinnaanngitsoq Narsami Nanortalimmi nunattalu sinnerani akileraartarnikkut pitsanngorsaaffeeqqaartariaqarpagut tassuunakkullu sinaakkutit sanaartornermi tulleriiaarinermi apeqqutigineqarpoq Qaqortumigooq kulturikkut illorsuartaassappat. Tassa ammaffigaarput aamma sanaartugassanut qularnanngitsumik pingaarnersiuinermi aningaasanik nassaarniarnissamut peqataassaqqaarpugut, aap. Vittus Qujaukitsoq. Nunatta Qitornaaniit oqaaseqareermat tullinnguullutik akissuteqassapput Partii Naleraq, Hans Enoksen, takanna. Qujanaq. Tassa Qaqortumi kulturikkut illorsuaq Kalaallit Nunaanni allani eqqartorneqanngikkallarmalli pilersinneqarnikuuvoq. Tassuuna nersualaalaarusuppakka inuit Qaqortormiut piumassuseqarnerat. Kisianni ullumikkut timersortarfimmukaratta takuarput taamanikkut pilersinneqartoq ullutsinnut naleqqukkunnaavissimasoq. Taamaammat nutaaliortoqartariaqarpoq. Inuit neriuuteqarnerulersillugit uggornartumik Kujataa sumiginnarsimavarput ukiorpaalunni inupparujussuit aallakaapput. Aamma qinigaanerpaat maaniipput, qinikkat arfineq-pingasut sinniisoraasi, taakkua taava sulerisimappat aperilaarusuppassi. Takuakka, maanga tikikkatta takuakka, Nanortalimmut ippassaani mikkiartorat, ippassaq mikkiartorat takuakka, illut igalaami Hans Enoksen, matoorneqarsimasut aamma illit Narsami nunatsinni naalakkersuinikkut suliaqartuni siuttuunikuuvutit. Aappi, isertuutinngilluinnaqqissaarpara siuttuunikuugama, aamma siuttuunerma nalaani Qaqortumi GU-t atuarfiit allallu pilersiortorneqarput kissaatigineqartut, taamaammat ajortuinnarmik suliaqarsimanngilagut. Hans Enoksen, Partii Naleraq, qujanaq. Apeqqut partiinit tamanit akissuteqarfigineqareermat maanna apeqqummi tullermut ingerlaqqissaagut. Apeqquteqartussap tullia tassa Lina Pedersen Fisker, uaniaatitassarsiorneq pillugu apeqquteqarniarpoq, takanna. Qujanaq. Uanga pinngortitaq nuannarigakku, erligigakku, ernumagivara illoqarfitsinnut taama qanitsigisumi Kangerluarsummi Narsamilu aatsitassanik piiaasoqassagaluarpat. Kikkut qinissavakka piiaarusunngitsut illoqarfitsinnut taama qanitsigisumi? Qujanaq. Urani uani aamma ilaa pivat. Tassa tamaasa piiaaneq Kangerluarsummi ornittuagarput aallerfigalugu nerisassani nunamilu aamma aallertarluta. Ukiut naallugu ornissinnaasarparput aallerfigalugu nerisassani nammineq aamma privatimik aallerfigalugu. Aap. Narsaq aamma erligaara taama qanitsigisoq Qaqortumut. Tamaasa piviuarnerusuni immaqa nassaarsinnaasugut tuaviornata aatsitassanik piiaanata, uanga taanna kissaatigaara. Aap, apeqquteqartoq ersarippoq. Aatsitassat aningaasarsiuteqarnerulernissaat apeqqutigineqarmat partiit tamarmik aningaasarsiornissaq eqqaavaat. Kinagooq qinissavaa aatsitassat piiarneqassanngippata? Simon Simonsen, Siumut. Lina ajoraluaqaaq qinernavianngilarma. Kisianni tassa soorunami maani Kujataani inuussutissarsiutit aamma annertuumik ingerlataqarfiusoq pisariaqarteqaagut. Ilumoorpoq Kujataa ukiuni kingullerni 12-ini ukiumut 100-nik inikilleriarnikuuvugut. Tassa 1200 tikilerpaat inikilleriaatigut. Taamatut ingerlaannassuugut nunarput erligingaaratsigu. Immaqa iniverutissuugut ukiut 30 qaangiuppata. Taanna uanga angerusunngilara. Kujataa nammineq napatittoq, pilersortoq, nammineq ingerlasinnaasoq, ineriartortoq, aningaasaqartoq ineriartortitsinissaminut. Uanga taanna assut pilersikkusuppara. Aamma qularinngilara sapinngilarput. Aatsitassaq aap nunarput angeqaaq. Nunarujorujorujussuaqarpoq. Nunat mikisuarakasiit aamma aatsitassarsiornikkut inuussutissarsiuteqarlutik ingerlalluarput. Ilaa illoqarfiup killinganut allaat aatsitassarsiortut takusarpagut. Akornutaanngilaq. Ineriartoqqissagutta pinngitsoorneqarsinnaanngilaq inuussutissarsiut angisuut aallartinneqarnissaat, tassalu aatsitassarsiorneq. Tamannalu uagut Siumumi ilungersungaarluta aamma anguniarparput. Tassami ajornartorsiutit aningaasanik akilipparparpassuit qineqqusaarnermut tikinneqartaqattaarput. Meeqqat ajornartorsiortut, suliffissaaleqisorpassuit, atuarfinni ingerlanerlunneq, illussaaleqinerit, illut mateerakkat, qanoq ilillugit tamakkua mumissagatsigit, aatsaat suliffissanik nutaanik pilersitsigutta. Tassanilu aamma aatsitassarsiorneq pingaaruteqartukulummik inissimavoq. Pinngitsoorneqarsinnaananilu. Ajunngilaq Lina, illit qininngikkaluarimma ajunngilaq, immaqa makku sinnerisa qinerumaarpaanga. Simon Simonsen. Simon Simonsen, Siumut, qujanaq. Vittus Qujaukitsoq, illit apeqquteqartup naatsorsuutigisinnaavaa qinissallutit. Naatsorsuutigisinnaanngilaa ajoraluartumik. Kujataa nunarput assigalugu inuerukkiartornermut eqqugaasoq, aningaasarsiornikkut kinguariartortoq, suliffissaaleqinermut eqqugaasoq, atukkatigut oqimaatsorsiorfiusoq, mumisittariaqarparput ineriartornera. Taamaattumik uani aatsitassarsiortoqannginnissaanut illoqarfinnut qanittunut apeqqutinnut uanga naatsorsuutigisinnaanngilarma sinneri ukua sinnerlugit oqarsinnaanngilanga. Kisianni siuariartortitsineq pimoorukkutsigu nunattalu aningaasarsiornikkut siuariartornissaa pinngitsoorsinnaanngilarput aatsitassarsiorneq isumalluutit annersaattut aalisarnerup saniatigut takornariaqarnerullu piorsarnissaanut. Kisianni piumasaqaataa ilinnut saammarsaataasinnaasoq uaniippoq illoqarfiup qanittuanut peqqissutsimut avatangiisinut isumannaallisaanermullu piumasaqaatit aatsitassarsiornermi inatsimmi pingasut taakku qulakkeerniagassaraagut, tassami peqqissuseq sumiikkutta, illoqarfimmiikkutta, nunaqarfimmiikkutta normu et-iujuartussaavoq. Taamaattumik isumannaatsumik piiaasoqarnissaanut ammavugut, kisianni qanoq qanitsiginissaanut taanna eqqartuinissamut ammajumaarpugut. Qujanaq. Nunatta Qitornaat. Vittus Qujaukitsoq, qujanaq. Atassut ilissi qinersinnaassavaasi? Naatsorsuutigissanngilara immaqa aamma. Kisianni oqariartortariaqarpugut ilaa. Nunat Kujataani aatsitassat soqutiginaatillit assigiinngitsorpassuupput. Tassanngali aallartisarnikuuvoq kommuni, aamma ilisimavarput kommuni aallartisarnikuusoq inuusuttut peqatigalugit Majoriami atuartut, taavalu aamma soqutiginnittut avataaninngaanniit peqatigalugit kommuni pikkorissartitsinikuuvoq. Aatsitassarsiorsinnaanermut imaluunniit killuisinnaanermut pikkorissartitsinikuulluni. Taavalu aamma ineriartortitserusulluni inuusuttortaminik, taamaammat uani naatsorsuutigissanngilara immaqa Atassut qinerumaaraa. Uani eqqarsaatigissavarput Nunat Kujataani ineriartortitsiuassagutta inuussutissarsiornikkut. Pingaaruteqaqaaq aningaasat isertit anisullu ataatsimut tamatta isigisinnaasallugit. Aallartinngikkuttaaq qaqugu aallartissavat aatsitassarsiornermi? Suliffissaaleqineq ilisimavarput nunatsinni naak appariarteraluarluni, kisianni inuttussuseq naapertorlugu suli qaffasippoq. Inuusuttortagut kaammattornerusariaqarparput peqatigalugit, ataatsimooqatigalugit, suliffiit assigiinngitsullu inuiaqatigiit akornanni tunniussinnaasaat ataatsimut peqatigalugit inuusuttortagut kivittariaqarparput aamma Nunat Kujataani. Qujanaq. Bent-Erik Ottosen, Atassumminngaanniit qujanaq. Qineqqusaartusi una? Apeqquteqartup qinersinnaavaasi, Demokraatit? Ja, soorunami. Qinersinnaavaatigut isumaqatigiunitigut. Kisianni uani naatsorsuutigissanngilaatigut isumaqatigaluta. Unali naatsorsuutigisinnaavaa Demokraatit taakkuussammat qulakkeerinnittut inatsisit naapertorlugit isumannaannerpaamik aatsitassarsiorneq ammaanneqassammat. Aatsitassarsiussaagut ilaqutaasut pillugit. Ilaqutaasut atugaat qaffassarniarlutigit. Taamaattumik suliffissanik pilersitsisariaqarpugut nangaanata kisiat pitsaasunik sinaakkuteqarluta. Oqaatigisinnaavara nunatsinni inatsisaasut atuuttut nunarsuarmi sakkortunersaat ilagimmatigit. Taamaattumik soorunami uagut Demokraatit innuttaasut avatangiisigut qulakkeeqqaarlugit aatsaat pilersitsiniarpugut, kisianni naatsorsuutigisinnaavarsi pilersitseqataarusuppugut. Qujan. Steen Lynge, Demokraatini, qujanaq. Kim Lyberth, suleqatigiissitsisuninngaanniit, apeqquteqartup naatsorsuutigisinnaavaa qinissallutit. Tak for spørgsmålet. Altså, minedrift er jo en af bærepillerne ifølge Naalakkersuisut i Grønland. Derfor er det vigtigt, at vi tager det i to områder. Et, befolkningerne, dem skal vi have med i det her. De skal langsomt opbygges. Folk skal have tillid til, at de beslutninger, der tages, de er i orden. Og tillid til de firmaer, der kommer ind. Og det gøres ved oplysning. Det andet er, at regeringen skal sætte rammerne for minedriften, herunder også de sikkerhedskrav, de skal leve under, således at vi sikrer os, at vores natur ikke bliver ødelagt. I Maniitsoq havde man et eksempel med olivinminen. Der lavede man en fond, firmaet, der gik ind, lavede en fond på 200 millioner kroner, øremærket til oprydning og tilbageføring, og det virkede. Det er jo modeller, man skal ind og lave fra det offentlige, og så lader man minedriften om at lave minedrift. Det er os, der skal sørge for, at de gør det sikkert og bæredygtigt. Herunder også på uddannelsesområdet. Tak. Kim Lyberth, suleqatigiissitsisut, qujanaq. Aqqaluaq B. Eega, ilissi ukiualuit matuma siorna uranimik naammalertuinikuuvusi. Apeqquteqartup naatsorsuutigisinnaavaa qinersinnaanissarsi. Tassa siullermik Inuit Ataqatigiinni uagut isumaqatiginngisatsinnik aamma tikilluaqqusisuuvugut isumaqatiginninniarnerimmat politikki. Kisianni aperisoq una isumaqatigilluinnaqqissaarpara. Nunami maani illoqarfitsinni, nunaqarfitsinni meerartagullu puinnarluta Kuumut imersinnaasariaqarpugut, puinnarluta nuniassinnaasariaqarpugut, pinngortitamut atuisinnaasariaqarpugut, Kalaallit Nunaat ornillugu nuna taamaattuusooq, inunnik navialisitsisuunngitsoq, aamma aallartikkatta, una erseqqissalaarusuppara, aallartikkatta oqarpugut namminersuliassaat qanoq aningaasaateqartigisugut. Kisianni aatsitassarsiorneq eqqartoraangatsigit, suaartalertarpugut nunarsuup sinneranut, nunatsinnukarlusi kikkut aatsitassarsiorusuppat pisuussutigut iluanaarutigissavarsi. Ooriuteqarsimagit uagut nammineq aallartinniarta ilinniarfeqarpugut, sapinngitsinnut ilinniartitsivugut, taamaalilluta aamma nammineq aningaasarsiorfissanik ineriartortitsissuugut, immaqa aallaqqaammut anginavianngilaq. Kisianni kivissaqqaarparput, iluatsissavarput, aporaaffigut aallaaviginagit, isumaqatigiiffigisinnaasagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aallartikkusupparput. Taamaammat aamma aatsitassanik naalakkersuisoqarfik tigummigatsigu Inuit Ataqatigiinni. Aatsaat taama nunaqavissut amerlatigisut akuersissummik tunineqarput aatsitassanik naalakkersuisuminngaanniit. Aamma naalakkersuisut peqatigalugit. Suleqatigiinniartut nunarput suleqatigiinnermik pisariaqartitsivoq. Inuiaat ataasiuvugut, assortuuffigut taakku utaqqilaarsinnaapput. Taakku avataasigut isumaqatigiiffissarpassuaseqarpugut. Taamaammat qinersissavit nalornissanngilatit. Inuit Ataqatigiinni qinersiniarit, tassunga uagut ingerlanerput allanngornavianngilaq. Aqqaluaq, Aqqaluaq. Apeqquteqartup ilaatigut aallerissutaasut ilagaat uran. Ilissi Inuit Ataqatigiinninngaanniit uran pillugu politikkersoq massakkut qanoq inissisimava? Tassa aperineqaqqikkaangama Pamior aalalertarpoq pikkusuttagaarama. Tassa uani uranisiorfimmut tunngatillugu Inuit Ataqatigiinni erseqqissumik oqaatigivarput. Uranisiorneq avatangiisinut, uumassisilinnut, pisuussutitsinnut, imermut, uumasunut, tunisassiarisinnaasatsinnik allanut eqquinerlunnissaanik periarfissaq angisoorujussuuvoq ineqarfimmi qanigaarami. Scientimik tigusinianngilagut, ilisimanngisatsinnut alloriarnianngilagut, Nangaasiteqanngivilluta Narsami kuannersuarni aatsitassarsiornissamut uagut naaggaarpugut, aperisup aamma tunngavilersuutaa patsisigalugit. Periarfissarparujussuaqarpoq nunap assinga qiviaritsigu nunarput angissisia. Piitsuunngilagut, pisoorujorujussuuvugut, aamma taama ajornartigisariaqanngilaq ajornartorsitut uku suliffissaaleqinermut tunngasut. Ineriartortissaqqaarparput. Apeqqut akereerakku unitsittariaqalerpakkit. Kim Dam Høegh, Partii Naleraq. Apeqquteqartup qinersinnaassavaasi ilissi. Line, apeqqut qujanarujussuaq. Imaakkami. Uanga meeraallingalu tamanna eqqartorneqalerpoq. Aatsitassarsiorlivippugut, aatsitassaninngaanniit piiaalivippugut. Kiisa 60-iliingajalerpunga suli eqqartorneqartoq. Taamaammat inuussutissarsiorneq maani kommunitsinni Kujataani qaffassartariaqarparput. Aatsitassarsiortut kisimik isumalluutigisinnaanngilarput. Tamaaviaaruttariaqarparput, ataatsimoorluta suliniutigisariaqarparput. Soorlu Siumut oqartoq, inuiaat 1200 ikilisimapput. 1200! Taamatut ingerlaannarutta maani erniinaarakasik inuerussaagut. Taamaattoqarsinnaanngilaq, suleqatigiissut uanga tatigivassi, maani issiasut, suleqatiserivassi, peqatiserivassi, aatsaat ataatsimoorluta, politikkeriinnaanngitsut, aamma innuttaasut. Kivissavarput Kujataa, soorlu Kalaallit Nunaat tamaat kivinniaripput. Taamaaliaqataaniarpugut uagut, taamaammat Line, uagut qinersinnaavatsigut, suleqatigissavatsigit, qujanaq. Kim Dam Høegh, Partii Naleqqaminngaanniit akissuteqareermat maanna apeqqummi tullermut ingerlaqqissaagut. Apeqquteqartussap tullia tassaavoq Naja Lund Kielsen, illit uani isumaginninnermut tunngasumik apeqquteqarniarputit, takanna. Qujan. Uanga apeqqutigerusutaara uunga tunngaveqarpoq, politikkeriningaanniit amigaatigisarakkit isumaginninnerup tungaatigut ataatsimoortumik oqariartuuteqarnissaq kalaallit uagut naleqartitagut, taavalu pingaartitagut, inuiaqatigiittut ataatsimoortut suunukua. Taakku amigaatigisarakkit apeqqutikaajuk. Suliniutit aallartisareernikkut taavalu aningaasalerneqareernikkut ilaatigut soorlu killiliisa ingerlaleruttuleraluarpoq. Massakkullu qinersisoqarnissaa aallaavigalugu unitsinneqarallarpoq. Tassani suliniutit assigiinngitsigipput illoqarfinni ataasiakkaaniit nukiit pioreersut inerisarnissaannut tunngaveqarluni suliniuteq. Sorliit politikkerit taanna ingerlateqqinnissaannut suliniuteqarusuppat? Tassani pineqarput kinguaassiuutitigut atornerlugaanikuusimasut uani suliniummi naalakkersuisuunikuupput suliniutiginikuusaa. Maanngaanniit apeqqut erseqqissarteqqilaarusukkaluarpara. Tassa uani apeqqutiginiarpara ilaa isumaginninnermi tunngasut suliarineqarnikkut naalakkersuisuninngaanniit kikkut ingerlateqqissavaat? Aap, suliniuteqareernikkut, tassami suliniutit ingerlalereernikkut soorlu killiliisa. Taanna naluara tusarneqarnikuunersoq suliniutit ingerlalernikuuvoq. Novembarimi aallartisarneqarluni. Taava ajoraluartumik handlingsplan ingerlaleruttortut unitsinneqarput. Taava apeqqutaaginnartussaavoq tulliuttoq naalakkersuisussaq ingerlateqqissaneraa. Isumaginninnermut suliniutit ingerlareersut kikkut suliniutigeqqissavaat? Atassut. Oqaaseq una allaqqaammut atulaarusuppara. Inunnik isumaginninnermut tunngatillugu siammagissupilussuarmik immitsinnut imannak oqarfigisinnaasariaqaratta: Sumiginnaanerit, atornerluinerit tamatta akisussaaffigaagut, tamaavitta innuttaasuusugut. Akisussaaffimmi tassani aamma inuttut ataasiakkaat tiguseqataasussaavugut uagut. Takusinnaagutsigu taamannak inummik atugarliortumik meeqqamilluunniit utaqqiinnarsinnaanngilagut aamma uagut, aamma uagut nalunaaruteqarsinnaanitsinnut tassani siulliusinnaasussaavugut. Aappi ilumoorpoq killiliisakka tamakkuninnga suliat ingerlasimasut nangeqqinneqartariaqarput siunissarput pitsaanerutikkusullugu, aamma naatsorsuutigisinnaakuttoorpara apeqquteqartup Atassummiit tamakku nanginneqassaqqaarput. Qujanaq. Atassut, qujanaq. Partiit suleqatigiissut suliat ingerlareersut ingerlatiinnarneqassappat? Ja, selvfølgelig skal de køre videre. Vi skal oven i købet have opnormeret på området. børn og unge i dag og folk med senfølger af seksuelle misbrug, så vidt jeg forstod på det, står jo og venter på, at den her hjælp, den kommer frem. En af de ting, som uanset hvem man stemmer på, og uanset hvem man vælger, man skal sørge for at kræve af sine landspolitikere, det er, at det her område bliver løftet ordentligt. Vi er nødt til at opnormere hjælpen. Senfølger efter seksuelt misbrug er helt forfærdelige. Vi er nødt til at forebygge, og vi er nødt til at gøre det. Vi skal også sørge for, at vi får en, Samarbejdspartiet vil gerne have, at vi får en taskforce til børn og unge, som er national, sådan så at vi sikrer noget juridisk bistand, noget rådgivning og noget aflastning til de arbejdere, som sidder decentralt rundt i hele landet og har behov for hjælp. Hvad skal jeg gøre med den her mor, som står her? Hvad står der i lovgivningen? Er det okay, at jeg anbringer dem hos et familiemedlem? Må vi gerne gøre det, sådan så vi sikrer os, at der kommer noget hjælp ud til byer og bygder, og de ildsjæle, som fortjener en kæmpe ros, som arbejder utrætteligt for børn og unge og for udsatte og for folk, som har senfølger efter seksuelt misbrug. Vi skal have oprustet voldsomt på det område, og selvfølgelig skal planerne da ikke sættes på hold. Jeg kan slet ikke forstå, at det sker. Tele Martinussen, Partiit Suleqatigiissut, qujanaq. Apeqqummut tullinnguulluni akissuteqassaaq Nunatta Qitornaaninngaanniit Johansine Bentzen. Takanna. Nunatsinni innuttaasut tamarmik toqqissisimasumik inoqaffigisinnaassariaqarpaat kinguaassiuutitigut atornerlugit soqartillugu atuarfiit meeqqeriviillu nalunaartussaatitaasunik peqartariaqarput. Taamaasillutik oqartussat susassaqartut tamarmik pilertortumik iliuuseqarsinnaaqqullugit. Meeqqat kinguaassiuutitigut atornerlunneqartartut ukkatigineqartariaqarput isigisaat inuunermi sinneranut assersuisinnaalluinnartumik aseruisinnaalluinnartumik sunniuteqarsinnaammata kingunerlutsitsisut katsorsarneqartarnerat periarfissaasariaqarpoq aammalu inunnut ukiup apeqqutaatinnanga atornerlunneqarsimasut neqeroorutigineqarsinnaasariaqarlutik. Qujanaq. Nunatta Qitornaaninngaanniit Johansine, qujanaq. Hans Enoksen, suliniutit ingerlaqeersut, ingerlaqqiinnassappat? Aappi, tassa suliniutit naalakkersuisooqatigiit kingulliit annertoorujussuarmik nukittorsarpagut aamma sumiiffimmi kommunit peqataateqqissaarlugit sulinermi ingerlatsisut pikkorissarlugit annertuumik aammalu aningaasartuutit qaffallugit. Tassa suliaq pimoorutigivillugu ingerlanneqarpoq isumaginninnermut tunngasut nukittuumik inissisimaniassammata minnerunngitsumik aamma meerartagut isumannaatsumik illersorneqartariaqarput. Akuerinngisaannartariaqarparput meeqqanik atornerluinerit kinguaassiuutitigut sumiginnaanerit allarpassuillu taamaammat ataatsimoorluta kivitseqatigiittariaqarpugut inuiaqatigiinni kisianni tassa naalakkersuinikkut annertoorujussuarmik illersorneqarput aamma aningaasartuutit annertuumik qaffanneqarput taamaammat qularineqassanngilaq aamma Partii Naleqqami annertuumik taakku illersorneqassammata. Hans Enoksen, Partii Naleraq, qujanaq. Anders Olsen, Siumuminngaanniit apeqqut qanoq akisinnaavisiuk, suliniutit ingerlasaqqiinnarneqassappat? Aap, soorunami aamma apeqquteqartup apeqquteqaataani qujanarujussuaq. Taanna illersorneqarsinnaanngilaq taamatut innuttaqatigut maani nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut taamatut imminiiginnassallugit. Qujanarpoq inuiaqatigiinni paqumiginagu, paqumigiunnaaraluttuinnarlugu taanna qulequtaq eqqartuiffigeqattaalaratsigit. Aamma taassuma kingunerivaa assersuutigalugu Killiliisa, taanna suliniut pitsak, taanna uagut tapersersorparput, aamma ingerlaqqissooq soorunami aningaasaliissutit amerlanerpaat tassunga sammisumik inissinnissaat uagut aamma Siumuminngaanniit ingerlatissavarput. Taamatut oqariarluta aamma nittarsaassutigisinnaavarput Siumuminngaanniit uagut maani Kujataani ilaqarata qineqqusaartunik kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut kanngutsaatsuliorfigineqarsimasullu katsorsaavissaannik pilersitserusuttumik. Isumaqarpunga taanna aamma pattaasilaartariaqaripput suliniut pitsak tassuuna aamma aqqutissiuusinnaagatsigit. Anders Olsen, Siumut, qujanaq. Demokraatiniit Nivi Olsen akissuteqassaaq. Ajornartoq Siumut uunga saakkaangatta uanga partiiveruttarpunga. partii isumaaruttarpoq. Aamma ajornartorsiutit taamaattut partiilersuuffissaanngitsutut isigivagut. Inuk pikkoriffinnik ulikkaartoq aserorneqaraangat. Inuk nukissamik ulikkaartoq meeraaffimmini aserorneqaraangat inuiaqatigiinnut akisoorujorujunngortarpoq. Erlinnarnerpaaq eriagisassaq. Meeqqat ilai ullumikkut atornerlunneqarsimallutik piniaasaamik oqaraangamik ilai ukiut arfineq-marluk utaqqisarput. Inuusuttuaranngorlutillu qisuariarfigineqaratik. Isumaqarpunga politikkikkut qimarratiginagu partiilersornata oqartariaqartugut una suliaq tamattaaffigisariaqarparput aamma oqaatigerusuppara Inatsisartuni qinikkat eqqartuleraangamikku taanna saali inoqanngingajattarpoq. Taamaattorli namminersulivinnissaq eqqartuleraangatsigu saali ulikkaartarpoq. Ikattut tiimit eqqartortarparput namminiilivinnissaq. Kisianni meeqqat ikiugassat atorfissaqartitsinerpaat eqqartorneqaleraangata inuit qassiusarpugut saalimi. Taanna unitsittariaqarparput akisussaaffik tamattaalluta kivinniartigu tassa. Nivi Olsen, Demokraatit, qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Stine Egede, Inuit Ataqatigiit. Ja, qujanaq. Naja Kielsen, apeqqutinnut qujanarujussuaq. Apeqqutit imaannaanngitsorujussuuvoq. Inuiaqatigiinni kinguaariippassuarni ajornartorsiutaaneq atuuppoq. Atuuttuaannaavinnikuuvoq. Qujanartumillu ukiut kingulliit pikkorissiartorpugut eqqartuiffigissallugu taanna ajornartorsiut. Ajornartorsiut inuppassuarnik kanngunartutut isigineqarpoq. Tassami taamaattoq asiliineq kanngutsaatsuliorfigineqarnertut taaneqarneq ajorput kalaallisut. Akisussaaffeqarpugut inuit inersimasunngorsimasut meeraanerminni atornerlugaasimasut, imminneq ullumikkut atornerluisunngorsimasut, sumiginnarsimavarput meeraagallarmata atornerlunneqarnerini sumiginnarsimagatsigit ikiornagit. Taamaammat uagut Inuit Ataqatigiinni ilungersuutigeqqissavarput inuit taamatut nalaataqarsimallutik ullumikkut meerannguit inuusuttunnguit inersimasut ajornartorsiortut periarfissinneqarnissaannut ikiorneqarnissaminnik. Taamaammat killiliisa aningaasaliiffigeqqinneqarnikuunera, parnaaqasuni tassa attugassaanngitsunik isumannaarnikuuarput. Taamaalilluni suliassaq taanna aap ingerlaqqissivoq. Taassuma saniatigut susassaqarfiit akimorluta. Politikeriinnaanngitsut kisianni aamma susassaqarfiit akimorluta, tassa imaappoq napparsimaveqarfiit, politeeqarfiit, socialit, isumaginnittoqarfiit, qanormaa taasarpaat. Stine Egede, tassa oqaatigivat suliniut ingerlatiinnarneqassasoq. Akimorlutik suleqatigiinnissaat taanna aamma pingaartorujorujorujussuuvoq uuma suliassap, una suliassaq tamaavitta akisussaaffigatsigit. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni ilaana suleqataaffigeqqissavarput taanna annertuumik. Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, kingulliulluni akissuteqareermat apeqqutip tullianut ingerlaqqissaagut. Michael Enoksen, tassa uani oqartussaaffii pillugu apeqquteqarniarputit, takanna. Aap, qujanaq. Namminiilivikkiartornitsinni aqqusaasut assigiinngitsut aqqusaarneqartussaapput. Oqartussaaffiit assigiinngitsut nunatta suli tigunikuumisai. Taakkulu tiguniaraanni aamma pilersaaruseqartoqartariaqarpoq. Taanna toqqammavallaarlugu imannak apererusuppunga. Oqartussaaffiit assigiinngitsut tiguniarutsigit sumut inississavagut nunatta sineriaa isorartuuvoq. Taavalu aningaasatigut naleqartussaammata qanoq akilersorniarneqarpat, qanorlu inuttalersorniarneqarpat. Qujanaq. Oqartussaaffiinngooq nunatsinni suli tigunngisagut qanoq suliniutiginiarpisigit? Vittus Qujaukitsoq, Nunatta Qitornai, takanna. Qujanaq. Inatsisartuni siusinnerusukkut nunatta silaannaanut imartaanut inuussutissalerinermut sullivinnullu avatangiisit pillugit oqartussaaffiit eqqartortarnikuuaat tiguneqassasut. Ilanngullugu aamma nunami allamiunut suliassaqarfik nalinni nassuiaasiortippara. Oqartussaaffiit taakku tallimat tigoriaannaat qanoq aningaasalersornissaannut imaqartut pilersaarutitaqarput, allaat inatsisitigut sunniutissai ilaannut piareersarneqarnikuullutik. Oqartussaaffiit suli tigusimanngisat inatsisilerinermut tunngasut, eqqartuussiveqarnermut tunngasut, sineriammut nakkutilliinermut tunngasut, ilaalu ilanngullugit taakkuupput aningaasartuuterpassuarnik malitseqartut. Ilaatigut unnummut qaqinneqarpoq aalisakkat nalituunngorlugit avataani nioqqutigineqarnerannut aningaasat allanit isaatitsissutigineqartut. Taakkuupput aningaasaliisussat oqartussaaffinni tigusinissatsinni ukiuni tulliuttuni sisamani tigusariaqakkagut. Tassanngaanniit naalagaaffinngornissatsinnut piareersaatit malitsissai qinigaaffiup aatsaat tulliani ilimanartumik pinissaat naatsorsuutigisariaqarpoq. Qujanaq. Vittus Qujaukitsoq, Nunatta Qitornaaniit, qujanaq. Atassut nappaanikuuvoq. Jap, qujanaq apeqqutigineqartumut. Oqartussaaffiit ila taakkua aappi eqqartorneqarput amerlaqisut aammalu tigusinnaanissaat uppererusupparput aamma Atassumminngaanniit. Tassanili bloktilskuddinut tapullugit taakku aningaasat taaneqartartut ila katillugit 4,7 milliardit taakku taakkartorneqartut. Naleqqussarneroqqaartariaqarpugut tamaasa tiguniarutsigit, imaaliallaannaq tigusinnaanissaanut takorluuinernik assigiinngitsunik pilersitsisinnaanngilagut. Oqaatigeqqikkusupparaluuna namminiilivinnissaq ila misigissutsit kisiisa malillugit ingerlanneqarnera unitsinneqartariaqarpoq, qarasarput atortariaqaratsigu tassani nunami namminiilivikkiartortumi. Pingaartuuvoq nunami maani pigeriikkagut sulisinnaasut akisussaaffiit tigujartuarnerini qanoq sulitissinnaanerat takorloorsinnaanissaat. Eqqarsartariaaseq nunatsinniittoq una atorsinnaavarput, nuna manna taama inuttutiginngilaq, taava qanoruna naleqqussarniarigut, aappi ilinniagaqassutsikkut taanna eqqartorneqartuartarpoq nukittorsaataasut ilinniarluarsimaneq. Aamma pinngitsoornanga atorfissaartinnaavarput sulisartut taavalu ilinniarsimanngitsut akunnattumillu ilinniagallit. Taakkuupput aamma assigiinngitsunut oqartussaaffinnut inissisinnaasut taavalu ilinniagaqassutsikkut nunatsinnut aamma naleqquttunik arlaannik nalimmassarsinnaavugut. Aamma siammarneqarsinnaapput ilaanni sineriammut, kisianni misissuiffigineqaqqaartariaqarput, nalilersueqataarusuppugut, tassani qanorluunniit utertinneqarsinnaaneranut. Oqartussaaffiit assigiinngitsut 32-upput, ilaatigullu aatsaat namminiilivikkut oqartussaaffiit assigiinngitsut nunatsinni tassani taakku akilerpakka. Ja. Eqqarsaatit. Illersornissaq pineqartillugu aningaasarpassuarnik taanna naleqarpoq. Sineriappummi illersortariaqarparput namminiilivinniarutta. Taakkua akissaarfiginngilagut siullertuinnaq tiguniarutsigit. Unaliuna eqqaannginnga taamaammat uanga unnummut Fødevarestyrelse angerlaanneqartuugaluarpat ila aatsaat aningaasaq nalittorsarsinnaavarput avammut tunisassiornerput tassani aalisakkanik, tassanngaanniillu matussutissat aasinnaavagut. Aalisarnermut piniarnermullu nakkutilliisut sinerissatsinni allagartaqalernikuupput aalisagartagut, aalisagaatitatut avammut tuniniarneqarsinnaaneranni nammineq naliliisinnaasut Fødevarestyrelse Danmarkimiit aqqusaaqqaanngikkaluarlugu. Taakkua aningaasaliiffiginerusinnaavatit nunatsinnillu angerlaattuugutsigu, taamaalilluni nunatsinninngaanniit toqqaannaq aalisagaq aatsaat nalittorsarsinnaassavarput, taakkulu oqartussaaffiit 32 tamakkiisumik aatsaat tigusinnaanissaat aqqut siulleq aqqusaarsinnaavarput. Qujanaq. Atassut, qujanaq. Partii Naleraq, oqartussaaffiit taakkua nunatsinni qanoq inuttalersorneqassappat suliariniarutsigit? Oqartussaaffiit taakkua 32 eqqartorneqartut. Eqqartorneqartarput soorlulusooq Qallunaat Nunaanninngaanniit nuinnartussaagipput. Kisianni taamaattoqanngilaq. Oqartussaaffiit taakkua akisussaaffiit tigussavarput uagut aallaavigaluta pisinnaanerput aallaavigalugu imminut upperaluta ilusilersussavarput. Kukkutarnikuuvoq ukiut 40-ngulersuni. Kukkoqattaarluta tiguunartarnikuuarput kupeerlugit. Maanilu pilersillugu uffa inuit 5 million aallaavigalugit taakkua ilusilersugaasut. Uagut kalaallit 55.000-iuvugut. Imminut upperaluta taakku akisussaaffiit tigusariaqarparput. Taamaammat ilissi maani issiasut ilinniagaqarluarsimasut aamma akunnattumik ilinniagaqartut tamarmik atorlugit taakku akisussaaffiit suliaralugit tigussavarput. Partii Naleraq, Kim Dam Høegh, qujanaq. Siumut, Anders Olsen, oqartussaaffiit taakkua qanoq sulissutiginiarpisigit? Aap, apeqquteqartumik qujanaq. Soorunami uani ila tunngaviusumik inatsisiliornissamik suliaqarnitta saniatigut Siumumi isumaqarpugut pilersaarusiorluarnissaq aningaasatigut qanoq nunap namminiilivittoq inissinnissaa pitsaanerpaamik inississappat pilersaarusiorneq tigussaasoq pitsaanerpaaq aamma taanna saniatigut suliarissallugu. Tassa taanna siullertut isumagisassaavoq. Taannalu pitsaasumik inissinneqarsinnaavoq aatsaat inuussutissarsiornikkut annertuumik nunatsinni sumi tamani qaffassaagut. Kujataa eqqarsaatiginartigu aatsitassarsiorneq assersuutiginarlugu taanna qaffassaavigissallugu pilerinartorujorujussuuvoq aqqutissat ilaanarivaat taanna. Taamaattumik ilinniagaqarsutsikkut aamma qaffassaanissaq aqqutissani pingaarnerpaani ilaavoq. Aamma uagut uani Partii Naleqqap oqariartuutaanut isumaqataavugut oqartussaaffiit angerlaaniarsarinngilagut kisianni akisussaaffiit tigullugit qanoruna ilusilerlugit taakkua uagut nunatsinni naleqqussarlugit aallutilissagigut. Sulineq tassaniittariaqarpoq. Kisianni tassa taamatut oqariarluta, qanoq oqassuugut, inuussutissarsiornikkut siuarsaanissaq taanna pingaarnerpaarpaajuvoq imminut napatilernissamut taakku kivitsuusussaammata. Anders Olsen, Siumuminngaanniit qujanaq. Tullinnguulluni akissuteqassaaq Nivi Olsen, Demokraatit. Ja. Tassa partiini ukunani oqareertuni allaanerusumik uagut pilersaarusiornikuuvugut. Pilersaarut ima isikkulernikuuarput. Siullermik namminiilivinnissaq titareernikuuarput, inuiaqatigiit amerlasuut nipaat tusaallugu tassunga saareernikuuvugut, taannalu anguniarlugu pilersaarut imaappoq. Siullertut skattit appartariaqarparput aningaasarsiorneq aallarsartittariaqaratsigu. Taava oqartussaaffiit taakku 32 tummeraasannguanngorlugit tiguniarpagut. Kisianni una paasisariaqarparput ilaatigut ullumikkut angerlaassimannginnerput politikkikkullu immaqa naluara suleqatiginnginnerusimanerput pissutaasimanersoq, kisianni eqeersimaarneq immaqa ila partiit ilaanninngaanniit oqartoqarpoq 2021-mi namminiilivissasugut. Angerlaassassanik ulikkaarpugut, ilaatigut ima kinguneqartunik, politiit kalaallit suliaat sakkortuut, Qallunaat Nunaanni politiini aningaasarsiakinnerupput. Tamakkua ajornartorsiutit aaqqissinnaavagut angerlaassisinnaagutta, taavalu tassani oqarusuppunga. Tunngaviusumik inatsisissamik suleqatigiimmik pilersitsivugut millionerpassuit atorlugit. Uffa massa angerlaassassagut siulliussassaraluagut puigorlugit. 2021 suaarutigineqarpoq suliassagut tunuunnarlugit. Uani eqqaasariaqarpara tummeraliortariaqarpugut ersarissumik inuiaqatigiit tamarmik malinnaaniassammata alloriarfik sorleq qaqugu tigussuarput, taamaaliunngikkutta namminiilivinnissaq angunaviannginnatsigu aamma naggataatigut ikiaroornartoq ajornartorsiutaagaangaartoq nunatsinni akiorniaraluarlugu Danmarkip inatsisai ilaatigut paarigatsigit pineqaatissinneri sakkukingaarmata kinguneqartitsineq ajorpugut. Isumaqarpunga taamaattoq ajornartorsiutit angerlaateriarlugit aaqqinniartigit nunatut siumut saannerussuugut nukissuagut paaralugit. Qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatit, qujanaq. Partiit suleqatigiissitsisut ilissi naalagaaffeqatigiinneq tigummiinnarniarparsi, apeqquteqartoq qanoq akissuteqarfigisinnaavisiuk? Vi ønsker ikke at træde ud af rigsfællesskabet i Samarbejdspartiet. Og det gør vi ikke, fordi vi mener, at det er urealistisk. Det er ikke, fordi vi ikke forstår ønsket om, at man får frihed. Det er heller ikke, fordi vi ikke forstår ønsket om selvstændighed. Men lad os lige få den her debat helt ned på jorden. 4,6 milliarder i bloktilskud fra Danmark om året, plus suverænitetshævdelsen rundt omkring i vores farvande, Plus, hvad hedder det, fiskeriinspektion, SU til vores studerende, når de kommer til Danmark, kollegier og så videre, og så videre, og så videre. Vores befolkning har brug for at blive uddannet. Vores befolkning har brug for, at de sagsområder, vi har hjemtaget allerede, kommer til at fungere optimalt. Vi ønsker at redefinere rigsfællesskabet og genforhandle rigsfællesskabet med Danmark, sådan så det bliver til glæde for alle parter. Det er naivt, synes vi, at tro, at at bringe partnere ind fra andre steder i verden, at det bliver bedre. Hvis man kigger på oprindelige befolkninger i Rusland, i Kina og USA, som har været nævnt som stormagter, så har de det altså ikke særlig godt der. Vi er nødt til at redefinere rigsfællesskabet. Ja, vi skal have snakken om, hvad skal det være i fremtiden, men det er et langt bedre fællesskab end så mange andre, vi skal have i verden. Og vi kan ikke leve uden international handel og uden samarbejder med for eksempel NATO og FN til at sikre både menneskerettigheder, suverænitetshævdelse, og at vi ikke bliver løbet over ende af nogle af stormagterne, som ønsker alting at røve vores undergrund, for eksempel. Vi er nødt til at være i fællesskaber, og vi mener, at vi er stærkere sammen. Tilly Martinussen, partiit suleqatigiissut, qujanaq. Kingulliullutik akissuteqassapput Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, siullermik apeqqummi qujanaq. Aamma apeqqut soqutiginartorujussuaq Inuit Ataqatigiinni suleqataaffigisimasarput itisililaarusuppara annikitsunnguamik. Tassa naalagaaffeqatigiinnerup iluani namminersorneq pillugu inatsit aammalu inuiaat taasisimanerat misigissutsit kisiisa aallaavigalugit naalakkersuinikkut suliarineqanngilaq. Aamma suliassagut tunullugit sulinngilagut. Nunap siuttussai tassaasariaqarpoq inuiaat taasineranni naalaarsinnaassuseqartut, suliassartaannik tigusisinnaassuseqartut, nunamillu siulersuisinnaasut. Taamaaliorpugut una apeqqut pillugu. Namminersorneq pillugu inatsimmi, aamma namminersorneq pillugu inatsit suliarineqarnissaa sioqqullugu isumaliuteqatigiissutaarsuup suliarisimasai innersuussutigineqartut niuernikkut, aalisarnikkut, Aqqaluaq apeqqutigineqarpoq, taakku oqartussaaffiit tigussagutsigit qanoq inuttalersorneqassappat? Tassa taakkua eqqaaniarsarigakka. Imarisarparparujussuit taakkua inatsisiliornikkut naalakkersuisunut suliakkiissutiginikuuarput, akisussaaffiit angerlaaneqassappata sulisoqarnikkut qanoq iliorniarpugut, aningaasaqarnikkut aamma ingerlatsinikkut aningaasat qassiiniarpat, piginnaasasugut ineriartortinniarparput, taamaammat taakku apeqqutit tikileruttorlugit oqaravit una uterfigeqqilaarusuppara. Una apeqqutigisat upernaaru imaluunniit ukiamut Inatsisartut ataatsimiilerpata suliaralugu naammassisimanissaa naatsorsuutigivarput, taamaalilluni takusinnaaniassagatsigit illit apeqqutivit akissutitai naalakkersuinikkut naammassineqarsimasut. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni suliarivarput allat assortuuneranni. Aqqaluaq B. Egede, Inuit Ataqatigiit, qujanaq. Maanna apeqqummut tullermut ingerlaqqissaagut. Tassa Nunatta Qitornai akereerput, partiit tamarmik akissuteqarfigereerpaat. Apeqqut. Ja, tassa taamaalilluta apeqqut kingulleq akineqareermat tamaanga naammassinialissaagut, nuanneraluaannarpoq. Ilumut nuanneraluaannarpoq. Eqqaasissutigilaassuarpullu aqagu tassa pingasunngornermi, arfineq-pingasut qeqqata siulami raatiukkut qinersisartunik ataatsimiisoqarumaarmat, neriuppungalu aamma ilissi malinnaajumaartusi. Qujanaq unnuk manna, unnussiorluarisi.